السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير عليكم الزول فلاون. صحيتو مي فرير زالجيريان وجميع اللي يسمع لا فيديو هذه. حبيت نعقب على ليفينمون تاع البارح. بور موا سي با ان ايفينمون ماجور. على كل حال هذا لقاء تاع كرة قدم، سي ماتش دو فوتبول. ما راهش غير خسروها الالجيري. للاسف انا عندي الشعب اللي يربط المصير تاعو بماتش تاع كرة القدم، او شعب يلي ديروتي كومبليتمون باسكو الالجيري كاين دي بريوريتي فريمون كاين دي بريوريتي. ليسونسيال لا باسيون تاع الفوتبول، كاع عندنا لا باسيون تاع الفوتبول، والانسان باش يصبر نفسه لازم يكون رياليست. أنا personnellement je m'attendais à un résultat plus grave. كنت نستنى نخسروا ان سكور لور كونتر لا سلوفيني، وقلت بالك نخسروا لي 3 ماتش افيك دي سكور لور فيو لا كاليتي تاع اللعب اللي قدمته الفريق الوطني من بعد à partir du match تاع l'Algérie-Égypte, le demi-finale تاع la Coupe d'Afrique. On n'avait plus d'équipe. والبارح شفنا quelques points positifs وشفنا beaucoup de points négatifs. باسكو كاين بزاف الناس اللي يقول لك ليكيب ناسيونال لعبت مليح، ليكيب ناسيونال لعبت مليح. انا ما نقولش ليكيب ناسيونال لعبت مليح، انا نقول elle a eu un jeu moins mauvais que les autres matchs. باش نقول لعبت مليح، نو ما لعبتش مليح باسكو اون فاس اون نافي با اون غروند ايكيب. حنا بينوا لنا لا سيربي كوم ايتون اون ايكيب كبيره، مي فينالمون ما كانتش اون غروند ايكيب و اون افي لا بوسيبيليتي باش نربحوا الماتش لو كانوا ناوزي. المشكل سي تاكتيكمون ليكيب ناسيونال ني با اون ايكيب كي شيرش ا غانيي دي ماتش. C'est-à-dire, quand on voit la progression de le jeu algérien, c'est une équipe qui défend. Elle a bien défendu. Elle a très bien défendu jusqu'à l'exclusion de Ghazal. Il y a eu, c'est-à-dire une volonté entre les joueurs, mais on sentait que les joueurs taouana ne pouvaient pas c'est-à-dire changer des rythmes, ne pouvait pas accélérer, notamment dans les contre-attaques. On a eu beaucoup de contre-attaques, où les joueurs ils avaient l'avantage, les défenseurs slovènes, notamment Ziani ou la Belhadj, mais à chaque fois, ils ralentissent. Ils n'avaient pas de possibilité, ou là, ils n'avaient pas de solution en Qaddam. Donc il ralentissait, ce qui donnait l'avantage aux défenseurs slovènes de se replacer et par la même occasion d'avorter tous les contre-attaques que l'équipe nationale avait fait. Et tout ça, je crois, est dû à la tactique leaderha Rabih Saadane. De toute façon, remarquez que les attaques, le reste du temps, les attaques de l'Algérie, c'était des longues balles, les battuhom, soit vers Djabour, les machèches physiquement, parce que c'était le seul attaquant en pointe, où Kainin au minimum 3 défenseurs, voire 4 défenseurs. Un seul attaquant qui est très limité techniquement et qui est limité physiquement ne peut prendre le dessus sur 3 défenseurs qui sont réputés être des excellents défenseurs. Ou les balles aériennes, يا حبيبي ما راناش مش عارف انا هاد اللعب هذا فكرني في ce n'est même pas le jeu anglais ولا ليسونسيال. على كل حال ماهوش فوتبال تاعنا، باسكو حنا الفوتبال تاعنا سي لي باسكورت، عندنا لا فيفاسيتي، عندنا لي زوتوماتيزم. نشفى صافي اون سومان اون اريير والله في الليل داروا الماتش تاع الجيري شيلي، يافي اون كونتر اتاك، حسبت
Le nombre de passes. Contre-attaque, hein, une contre-attaque, le nombre de passes, il y avait 4 passes pour le gardien chilien. C'était des passes. C'est-à-dire les joueurs كانوا يجريو ils étaient en mouvement ماشي قال حابس ولا يجري بالو بيي راهو يجري يضرب ضربه في بالون 3 ولا 4 باس لحقوا le gardien. On n'a pas besoin de faire le marathon ou de courir avec le ballon pour arriver à un gardien et pour déstabiliser une grande défense لازم ضربه في بالون. هذا هو الفوتبول تاعنا. الفوتبول تاعنا ça a été toujours comme ça. L'essentiel, Saadane il a vu autrement, on est tous déçus. Nasga elle est déçue. Je crois que le potentiel de l'équipe peut-être لو كان يشدها un entraîneur واحد اخر peut-être dans un moyen terme elle aura un niveau appréciable. Mais pour le reste du tournoi Inch'Allah كاينه حاجه Inch'Allah Saadane il va faire la même chose ويقول لهم les joueurs تاعو faites-vous plaisir, jouez comme vous voulez. هكذا كيربحوا كيما دار لهم contre la Côte d'Ivoire. Alors contre la Côte d'Ivoire قال لهم ما عندكم ما خسرتوا faites-vous plaisir وراونا un visage كيما يقولوا plaisant. وراونا un visage plaisant. Donc je pense que une équipe qui joue ومطلع الفرامه ما تروحش بعيد والانسان لازم يتقبل لا كريتيك كونستركتيف. ماشي معناتها الانسان كي يجي يكريتيكي لك كريتيك كونستركتيف معناتها هذا الانسان ما راهوش وطني. لا بيان او كونترار لي بنيويست هما اللي يهلكوا في الفوتبال ويهلكوا في البلاد. لي بنيويست ولي شوفان. انسان كيكون شوفان وان كان انسان كيكون بنيويست يهلك لاكوز اللي ستادير اللي يكون معاها. L'essentiel. Pour l'erreur تاع شاوشي سي اون ايرور فاتال نعاود نولي مي يفو دير سكيل اون شاوشي il manque de métier. C'est un شوف لو كانت عنده une grande préparation عنده des capacités extraordinaires. Il a des capacités extraordinaires mais الله غالب il manque de métier. Il manque de métier ça met en cause كيفاش يقولوا ça met en cause la formation في الجزائر. ما بقى حتى هو سكي غراف سي كو لو شامبيونا ناسيونال ولا ستيريل ولا فريمون ستيريل. اي واش حاب نقول لكم كونت غازال ليكسبولسيون تاع غازال سيتي اون سور. غازال كي دخل سور اكسيتي غازال دونك il a pas pu contrôler ses émotions ou là sans vouloir faire parce que si يقول لك انا نعاود نجيب براستي يعاود il s'est converti en gardien de but. بالك نسى باللي لازم يماركي ولا يجبد في البالونات. ليسونسيال ان شاء الله بور لي زوتر ماتش ان شاء الله نتمناو قال لكم اللي يتمنى خير من اللي يقطع ليا. اسكو ليكيب ناسيونال كاش ما دير دو توت فاسون كونتر لي زونغلي. Ce qu'on a remarqué, les Anglais ils sont mal à l'aise face à des joueurs techniques et des joueurs rapides. Malheureusement des joueurs techniques peut-être عندنا كانوا في البون touche mais des joueurs rapides ما عندناش. C'est ça ce qui manque. ما عندناش des joueurs rapides. On n'a pas des joueurs rapides كيما كان ماجر ولا عصاد. Il peut éliminer 2 ou 3 joueurs وفي لا كورس تاعو il fait la différence. mais حنا عندنا des joueurs très lents, ils sont très lents. عندنا مطمور كي لاباس به ثقيل. عندنا بودبوز ثقيل. tous les attaquants ثقال. ما نهضروش على صيفي il est inexistant. صيفي ما عنده حتى علاقه مع الفوتبال صيفي على كل حال. دونك مع الامريكان يفو كي يلعبوا الكونتر باسكو الامريكان واعرين بزاف في الكونتر اتاك. يفو كي لي لاس فونير ويبروسيد بار كونتر اتاك. بالك ربي ان شاء الله يحد علينا ويعاودوا يديروا كما داروا في لا كوب دافريك. نوبليي با كو لا كوب دافريك خسرنا البروميي ماتش 3-0 ميم سي لا كومباريزون نا با ليو داتر. مي نتمناو ان شاء الله نتمناو لهم باش يجوزوا الدوزيام تور وتكون معجزه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.